Wéi wäit mer ënner däitsch-franséischem Kommando stungen, huet d'Regierung bewisen, wéi se net emol de Courage hat, fir offiziell géint déi blesséiernd Aussoe vun den Häre Müntefering a Steinbrück ze protestéieren. De Schwäizer Ausseminister huet den däitschen Ambassadeur zweemol convoquéiert, fir offiziell ze protestéieren. Eisen Ausseminister hat net de Courage, fir en offizielle Protest vis-à-vis vu senge Kollegen, Genossen aus Däitschland auszespriechen. Et ass telefonéiert ginn tëschent dem Staatsminister an dem Ausseminister mat däitsche Leit, mee en offizielle Protest vun der Lëtzebuerger Regierung huet een net héieren. Här President, no dëser Zwësch. Fir hei am Land ze protestéieren an deene mat deenen ee Sträit huet, näischt ze soen, dat ass wouer. Déi aner Regierungen hunn hei, d'Schwäiz huet hei gewisen, datt se de Courage hat, en offizielle Protest ze maachen. Eis Regierung, eis Regierung, eis Regierung huet keen offiziellen. D'Schwäizer Zeitungen schreiwen dofir haut, Juncker und Luxemburg haben die Schweiz gerettet. Dat kënnt dobäi eraus. Dat ass Iech egal, mä mir awer net. Dat ass mir net egal. Dat ass kengem hei am Land, dat ass kengem hei am Land egal. Mee kommt elo net a maacht, wéi wann dat do eng gutt Roll gespillt. Eis Regierung huet do versot. Si hätt do missten offiziell protestéiere géint dat, wat do gesot ginn ass. Ech freeë mech schonn drop, wann Ech freeë mech schonn drop, wann Dir mat dem nächste Staatsminister op Bréissel verhandele fuert. Jo, wann Dir et net sidd, da gi mer eens. Ech sinn et wahrscheinlech net, well ech géif Iech net schwätzen. Deen, deen da mat Iech fiert, dee léisst Iech da schwätzen. Här President, ech fannen, datt den Här Staatsminister de Mëtte fuerchtbar nervös ass. E vertréit absolut keng Kritik. Ech verdroe lamentabel Bemierkunge wierklech net. Här President, wann. Ech hu mech agesat méintelaang, fir datt mer déi Affär do géifen an d'Rei bréngen, an ech loosse mech vun Iech hei net soen, datt mir hei eis Aufgab net gemaach hunn. Ech loosse mer och hei keng Frechheete vun Iech maachen. Här President, wann den Här Staatsminister Argumenter hätt, da kéint e sachlech argumentéieren an e bréicht net an deem doten Toun hei an d'Chamber eran ze brëllen. Ech Här passen den President, Toun net Här un. President, no dësem Zwësch, no dëser Zwëscheremark awer zeréck zur Finanzsituatioun vum Stat.